Asabye uruhushya yuko nzoza ejo ku kazi. Ah, sawa, merci. Merci beaucoup, boss. Sawa sawa. Ni nimero ya madame. Okay. Nice. Na wewe. N'akazi kawe azokwirukana. Niba ashobora. So chérie, ndakwemera ikintu. Ngomba ndagukure ngaha, ndagutware muri village market. Sivyo? Yo, ibyo nawe Ugire shopping biratera. y'impuzu ushaka, kandi tugira shopping kwa Milinks. Uri Numukorese sérieux? Yakome. Je ndi sérieux. N'umusi I'm n'uwanje. sorry, sinzosubira kandi kunywa inzoga. Ubu ni amazi gusa. Nibyo. Ego, ndabikwemerera. Sawa. So Reka twitegure rero. Yeah. Sawa, wowe itangura. Eh, reka nangwe, oya, ingunyoze muri douche. Izo nazo ukina. Di. Karibu, mama pasta. Miaka myinshi, karibu. Karibu. Sawa. Karibu. Amahoro. Ndabona usa neza bro. Ubuntu bw'Imana. Amina. Ntiyatari. Oya, imbere ya byose ndabuze Imana. Oya, tubanza gushima Imana. Oya, ntacu urashima nabishikanye. Oya, tubanza usengera kuvuga ati, Imana urakoze, utugiriye neza. Ntaco nzi Imana, nzi Imana hama icyo dushima Imana. Ndaguha iki? Nzanira amazi. Amazi nyene? Eh. Ha, nta n'ifanta kweli? Ifana sinyinywa sha. Eh, wagwaye iki se? Asha, sinzi. Ah, ni hatari. Amakuru y'iminsi rero. Turashima Imana, kiraza kuza ko twakubuze mu mirimo y'Imana. Yego, twakubuze. Ni hatari, ni hatari. Karibu. Ego, reka dushime Imana. Mana yacu, Mana ugira neza, turagushimiye Uhoraho nyene icubahiro. Turagushimiye kuba twageze mu nzu y'umukobwa wawe, Uwiteka Imana ugorotse. Turavuze ngo nuhabwe icubahiro n'amashimwe nyaguhora ku ngoma. Mana yacu, Mana ugira neza, nsanze ari bazima. Mana, nuhabwe icubahiro, ntacyo dufise twoguha. Mwami Imana, ni iby'igiciro kininiya, ni iby'igiciro gikomeye. Turavuga ngo uhabwe amashimwe n'impundu kubw'imbazi n'urukundo rwatugiriye. Mana yo mu ijuru, turavuze ngo amashimwe vyongere bibe ku musozi wa Nyagora ku ngoma. Wongere ugirire neza, Uwiteka Imana, abakwiringiye n'abagushaka, abakwiringiye n'abagukeneye, Mana, kandi bagakiza kabereye muri uru rugo. Uhindura urugo rwabo, bahesha umugisha, babona igitangazo n'utwumiza. Mu izina ryawe rya Yesu Kristo tubisabye tubyizeye, amen. Amen. Kubera rero. Turashima Imana. Karibu iwacu kweli. Ego, asha. Gute ko waheze mu mirimo y'Imana, uri mu biki? Oya, sinahebye. Sinahebye. Kuva umugabo wawe aza akaza agasiga akubise abantu bo mu rushengero, aha nawe ukazana umugabo mu rushengero ameze kurya, ha. Kweli kweli urahanze. Hatari muga ni harya nyene niho yakiriye. Ego. Niho yakiriye ubu, ndashima Imana. Ugomba umbwire ko yakijijwe? Apana, bisanzwe. Ntakiri wa wundi pe, ivyo nije ndabikwibwira. Mana we! Burya mu buzima nasanze atakibera ubusa. Action yose ibaye haba hari impamvu, kuko iyo umugabo wanje ataza harya ngo bigende kurya, sinibaza ko yari gukizwa. Mugubu ndagutuye, mama pastor, umugabo wanje ikintu citwa inzoga ntanimotereza. Uramenze, uramenze. Nimotereza, ntanimotereza. Ubu n'umugabo ari ku murongo by'ukuri. Amasengesho ni meza. Imyaka nari ndamusengeye saba Imana imuhindure, yaranyishuye kabisa. Yaranyishuye. Ntakigukubita? Oya, Oya. Ivyo yarihanye, ikintu cose citwa kibi yahora akora. Kandi sigaye mbona usa neza, ngira n'impuzu yarasigaye akugurira. Ku kwezi. Ku kwezi, par mois. Urumva, ku kwezi. Imana yaragukoreye agasuzuguro. Ash, ni ukuri ubu. Ubu ngira nawe yoza ntiyomubita. Ndashima kabisa. Ntiyodutuka. Oya, ubu n'umuntu atekanye. Burya inzoga n'umudayimoni kwera, ni umudayimoni umwe akwiye. Ubu asigaye ari umugabo atekanye, w'intungane, umwe w'akarorero. Naje ndamuraba nkumva navuga ati: "None uyu ni umumarayika Imana yadukiye cane?" Sinahura mugabo n'uwundi muntu uzumubwira ati: "Ntuze wirande."